Guys, kita baka tengah hari dulu sama Abon, Muki and Besti Channel. Uh, kita break. Kita break dulu untuk bengkel Abon. Sekarang pukul eh, pukul 1 jam. Pukul 1 dia tu. Pukul 1. So, kami mau makan di sini dulu guys. Aku dah main list ni, list dia. Aku pernah nemu ni bagi nemu lah. Okay, okay, makan, makan, makan. Ya, dia kau pakai daun daun apa? Tu kari palu aku buka. Oh. Lem, lem. Ah, ya, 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 ya. Kita bisa lem kari, kita bisa sin sour, sayur kubis. Walau boleh itu tadi nah. Mesti dia hebat. Bengkel cuti. Terima kasih, Cep. Sudah masak untuk kami. Sama. Udah itu lah. Amin, sama-sama. Lagi baru? Call call baru. Ataupun di call direct ya, Madek. Call handphone ya. Kita makan kari, guys. Kari kambing. Kadip bepangan kau aku Muki. Bella, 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 Bella. Oh, Bella. Oh, Bella. Pama buat bukit pakai kuda kena spray racun rumput balat. Eh, terus sudah kemarin eh. Bagi kita siap lagi. Dah dah tu message. Udah tapi lagi aku kap empat lagi. Berbeza lagi empat lama. Ini banyak buah. Nah sempat dia dia lalu bantu dia. Lalu empat. Betul? Dia juga ada kereta dia. Ini bau ambil. Oh, dia mesti secara. ya. Seorang lain tak? Hmm. Hah. Halo. Boleh nunggu nyebut. Dah, sawat. Ini yang yang namanya. Ah, hello. Udah disawat. Okay, besti tu. Ah, nuan dia tu bad ini. Nuan dia tu bad pasar kah? Ah, okey. Boleh aku minta tolong dia uh, beli sijil, okey sijil kertas sijil, nama dia kertas sijil warna kuning ya. Kosong. Kena print sijilnya. Ah, beli nuan. Ah, okey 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 boleh. Ah, ah. Hello, sis. Uh, boleh nuan nulung uh, ngagai kedai uh, stationery lah kedai alat tulis. Uh, giga nuan kertas sijil lah. Kena cetak sijilnya warna kuning ya. Ya, kertas sijil ada orang bak kedainya alat tulisnya. Aku kan beli kertas sijil. Ya warna kuning, punya ya bisik macam bisik. Uh, 10 keping. Ah, 10 keping aja. Minta receipt sekali lagi abun mayar ya. Ah, kusung je. Ana ana beli ka bisik cok warna merahnya ana. Ya kusung je. And then dia bisik uh, corak warna gold ya tepinya nya aja. Okey, terima kasih ya. Okey, bye bye. Boleh tak? Bak tebuan. Hmm, bisa tak? Guys, komen-komen yang mulia guys. Anang komen kita jaya. Kita mesti uh, fikir positif. Mungkin ada tak komen nulis tadi ya. Ada. Ada. Boleh tak komen? Siapa? ya? Kami makan di hotel. Apa tak? Atau yang pun sardin kan masak. Masak. Oh, ambil. Hmm, sedap. Coba lah kami. Kita ada makan guys. Pantai tadi ya. Lagi aku macam ni saya cerita baru. Di semayang. Ini dia tu abun dah kucing. Selamat lemai sia salam hari penaga Brunei. Selamat lemai. Memang memang orang Brunei aku main. Oh, boleh masuk. Pesta bengkel kita. Kan ada tadi nanya pasal ke Dia tu masa rehat masa makan. Pukul dua anniversary ya. Ya kalau madah tadi boleh boleh join kau na. Tikai tikai persatuan boleh join ya kau na. Kalau itu kami ada open kau na. Ila madah tarikh iya lah ku nuan. Tele. Bulan 11 kami bengkel ke Bintulu. Ila ku madah tarikh iya. Salam Malaysia Muki enggau Bro Abon. Ah, bisi nama tu Simon 76. Tu, pemiu tu. Ni ah. Hello. Dia tidur eh. Oh, ba bintang. Oh, bintang sida ya. Dengar eh. Mak dengar dia tu saya. Saya salam ke mak. Buka kamera dia, kamera dia buka. Aneh, dia belum bugi lagi ni. Eh, kita dia dia pemiu dah lama. Ni abon. Dia makan. Mana mana mana. Mana. Kita Jam berapa? Bola ya. Ha? Ha? Naik tu naik program. Bisa balas 10 student tetap temu naik. Mayo tu. Mempurau. Dalam purau 17 ikut tu. Ha? Ha. Kan ikut deh. Betul deh. Banyak kedai. Ada lawan lah, pukul 4 habis bengkel lagi. Ha. Berapa PMU itu 31. PMU 31. Siapa kau lagi situ lagi? Kedua. Pulau. Baik kedua lagi. Hmm. Okey okey. Tu kalau balatum berat bola malam jangan ketuk suara. Jangan okey. Mama, apa? Apa? Cuba kali itu. Apa? Macam okey je. Kita bro, kita bro. Kau bisa WhatsApp dek tadi. Dah sawat ya WhatsApp kita. Hello. Kurang Baru dia. tadi tidur ya. Yo. Eh udah aja kami dah makan dah lapar deh. Baik borau lagi. Bang. Nè. Kita lagi ah. Beli beli ya. Banyak ngabul kami belum makan. Okey okey okey. Okey. Thank you sis Nora dah follow. Lah tidak ibat macam tu. Lalu aku kerja tu lagi nuduk. Kenuan kapal akunya, aku dia lagi. Lah kita sawat dia tu. Eh, pelik ke sih tadi? Sarawak. Eh, pelik ke sih tadi? Nya bala Empurau guys. Atlet Sarawak. Makan kenyang kenyang man. Makan kenyang kenyang. Hai. Hai Empurau. Hai. Ah, masuk YouTube, masuk YouTube. Ah, tok, pergi situ. Ah, tok, ada terus ke topi ya. Jangan lupa subscribe, like and share. Yeah. Steady Empurau tok. Hmm, tok balai atlet makiang tok. Malam tak ada baru dia borau. Makai bala Empurau. Okey. Anak juru latih lagi. Anak makai teh nak sihat. Cara sudah. India pun India pun naik Kalah ya martial tak? art. Kalah. Apa namanya? Bini aku bilang. Kena kengaruh ke tau. Sedap. Mama meh? Paduk betul. Kuka makan kopi. Campur telur, campur busuk. Dan bukan Hasil aneh. Panjang. Ya. Bila tim bertolak satu hari bulan, 31. 31 hari bulan ke Kalimantan. Kalau bantu 30 lah. Ba Lubang tu 31. Siapa narai agi? Agi ulih lah siapa ka join. Dah dah masa agi siapa ka join agi. Dah nadai terlambat. Ka daftar dulu nama ka. Dah full. Dah full lah. Full. Oh, sama ngau mami dulu ya, Mia. Eh, pukul 8. Mami dulu ya, pukul 8. Pukul malam. Ini ini tuai digawa. Lu salam ke kita dia, okey. Dia salam ngagai sis day out. Kenyang. Ya, bisa ya. Dia pun daging memang. Ah, bisa. Sedap ya. Nadai bau kan? Kumbai ku tebau amat amat nadai dik sama enggau aku ngambi lesen ba bulat sehari nya. Oh madik aku. Oh. Ya. Ah sama gawa suai dik. Oh. Amai ai sirap. Aku nambah ke ai celap ini. Itu manis. Manis. Senang baru je. Kita tengok ke kudis. Aku temu kudis kau. Alah lah yang bulan 8 dia diet kan. Hari tu kan bulan 8, 29, 30. Oh, 3 hari je. 3 hari je makan ni mayuh dah. Banyak korang ni mereka dah korang tahu. Ada korang ini. Habis merdeka, oh, habis merdeka je baru diet kan siap. Aduh, selalu postpone-nya. Kamu dah siap dah excited tak ke Kalimantan? Masa singgah. Sebab segi nak nemu tinggal, ku kami ngagai beradu. Segi wakil. Ah, wakil. Hello guys. Rindu diri ke Empat darat 100, 200 meter, 100 meter. Amat nyamai buat anak tu. Aku nak ngambil acara padang, acara belapan. Sebab guys, cendera muki atlet guys. Ha, jangan pandang sebelah mata. Cendera muki Kami pukul 5 pagi udah belak nemu dari pasar pakannya. Ah. Kami belanda sampai ba simpang Nanga Wak ya. Hari sekolah kami ni lah. Sampai ba simpang Nanga Wak ya. Kami belanda tiap-tiap pagi. Nah, ini. Ah, bukan merintah desa. Sebab kita saya tu kami- aja nak, saya tu aja cendera muki. Jarak jauh empu. Maraton cendera muki. Jangan pandang sebelah mata dia tu, nah, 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 gini. Dia tu ni dah dapat. So itulah kisah Muki guys, dia dulu adalah seorang atlet, wakil Paken. Wakil Pakan. Dia tu ada Danjuang ke. Ada Danjuang ke, dia tu ni pun gaul Belanda. Dah berjalan, dia berjalan berketuk pun kadang-kadang sekut. Utai-utainya panas, tempat tinggi, dikit-dikit mimir. Aduh, mana boleh. Dah start training. Dah start training. Dah, bulan 9 ni. Training ke Dah kuat. Kinabalu. Bulan 9 KK kan? Bulan 10. Bulan 10 wah. Bulan 8 bulan 10. Kita aja. Kita aja diskon. Okey, kau dah dapat nanti baru. Lemai lagi tinggal. Nggak tinggal. Ngai tinggal lah. Oh, nggak nggak. Nama kau kan? Nanti dia kan ngomai. Okey. Ha? Dekat ina aku. Apa aku sana atas dia? Dah, dai, dai nak pesan aku. Nanti nanti ada baru lah kak. Amai muki kan. Ngai lo betraynya sih. Cacat. Biar cas ya. Batang. Saya kata tadi. Dah nggak live na makan. Nya Justin dah gambar-gambar lama aku subak pun mami kena hari pun dah subak. Aku kan lihat. Kenyit apa dah lah. Niat ni mana? Benda Mami mami. ya. Lu besar ketok. Itu lain ge, subak lain ge. Lain kita dah jadi bini Terkurus gue. ni subak. Terus komembol. Ah. Aku tanya cara pandai aku sih 100 meter 4 kali 100. Enggak lompat jauh. Aku saya tu, udah jadi chef ke saya tu. Lupa jauh nak tu, lupa tinggi nak tu. Sikit Belandanya, acara tu jarak. Tapi aku ngau maraton ngeran ke dia tahu acara cik lagi ngau tu. Ah, udah lagi ulang kau, aku ulang Belanda dia saya. Lagi tapi tak lah macam ikut kemampuan diri. Ah, dia lah. nak Relax. Relax. Relax je. Eh, sama. Ai ai anda ko. Nya nya muki nya. Beram nya sana. Ha, beram ngau. Terada. Eh, macam tidak dia jumpa muka. Oh. Lagi tu ter ada lagu bukai ya, bahasa ya kerja. Lagu muki ja kerja ya. Hilang stres, hilang stres kan bro. Lagu abun dah, lagu muki ja. Oh. Kersa nuan kersa aku. Berat ngau. Ya, ada ada ya. Nuan bujang siga. Perbedaan satu dah. Asal kami tu, satu ni, satu dia. Tu ini hari tu. Ini hari dia. Minat. Tapi lo Nama dia ke atas deh. Aku nangka lebih Oh, sanggup ngantai hari tarik. oh Apa gambar kita deh? Gambar ya guys. Gambar kenangan. Guys, selalu ketemu nih. Balapang kali aja. Gambar-gambar. Ambil gambar. Betul ya? Oh, kawat dia. Oh, Apa sampai tengok malam. Nana, ya. Ni ni kebenarannya salah ya? nya nya teh. Ko video. Nya bakal empurau nya. nya. Form apa deh? Form apa dah? Akan tepuk lagi darjah. Dah makan ke? Dah makan dulu. Dah makan dua juga eh. Makan. Kajian lalu ngibun di itu. Baik kata enggak aku nanti di situ. Aku nak aku nak dia ingin ya baru Buat tengok dah ke? Ya. Gila, kali mantap dia lah 30. Kita dah dia apa lah? Eh 31 ada bulan. Malam tadi ni nung. Dia berusaha ke Nang berapa Sudah tu Ya. kan? Sudah tu pun dapat dah. Oh ya. Ni cikgu. Cikgu nak kau, cikgu. Ya betul-betul. Cikgu ya betul-betul. Cikgu ya betul-betul. Cikgu mesti orang nanya kita cikgu. Namun nanti pandang ya balik ya rindu menaik ke Oh, ini mana kemakai ya? Terima kasih Anti ya ke lah. Support lah kami. Bye. Yang main berumah yang sebenarnya channel aku terus dah. Dah buri yang berumah kan. Tu cikgu tu saya. Ya. Kita besar ya. Si tu besar. Dah ambil gambar. Yo ngacau dah betul. Terima kasih ya. Duduk mana? Sip, sip duduk belakang sip. Se. Okay, so sekarang sambung petang untuk bengkel YouTuber pemula di Kuching bersama Abang Bilun. So, kita masih ada 10 minit lagi kan untuk start guys. Alright guys, terima kasih kepada semua kerana masih setia menonton video saya dan tunggu ke apa cakap video yang akan datang dari semasa ke semasa bersama Abang Bilun and family, sama Muki dan rakan-rakan tim yang lain untuk perkembangan semasa diorang berada di Kuching guys. Dan subscribe, sila subscribe, share, like, komen. Hope to see you guys in my next video. Bye bye.